Sanèka jhughân orèng mon terro dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Sapa orèng sè terro dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi? Ta' lebur dâ' ka para kèyaè ka'dinto. Ta' lebur ka para habaib ka'dinto. Takèr cothot ghighi palsuna kakè asholawat, pagghun ta' ètarèma, kan? Ta' bisa, jhu. Habib Abu Bakar Assegaf sè bâdâ neng Gresik ka'dinto pernah adhâbu. Apa dhâbuna? Sampèyan nèka mon terro dâpa' ka ahli kobhur, anèka ta' kèra bisa kecuali lèbât ulama minal ahya. Pas maèn kèyaè sè ghi' odi' buru dâpa' ka ahli kobhur. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Èdingngaghi, Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Sampèyan mon terro dâpa', Pa', ka compo'na orèng, tolong lèbât labâng. Jhâ' lèbât bubung, jhâ' lèbât jendela. Arowa nyamana, bo, ma' bânnya' malèng, dhi. Sanèka jhughân orèng mon terro dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Sapa orèng sè terro dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi? Ta' lebur dâ' ka para kèyaè ka'dinto. Ta' lebur ka para habaib ka'dinto. Takèr cothot ghighi palsuna kakè asholawat, pagghun ta' ètarèma, kan? Ta' bisa, jhu. Habib Abu Bakar Assegaf sè bâdâ neng Gresik ka'dinto pernah adhâbu. Apa dhâbuna? Sampèyan nèka mon terro dâpa' ka ahli kobhur, anèka ta' kèra bisa kecuali lèbât ulama minal ahya. Pas maèn kèyaè sè ghi' odi' buru dâpa' ka ahli kobhur. Sampèyan ziarah ka astana nèka, kèyaè nèka, habib nèka, ulama nèka, ta' ètarèma, Pa'. Mon sampèyan ta' lèbât labângnga. Apa labângnga? Sè ghi' odi' ka'dinto. Entarèn. Cabisin. Jhâ' rèng sampèyan kadhâng sè odi' èkamoso. Anèka dâri zaman lambâ' nèka, mon, Pa'. Sè ghi' odi' èkamoso, dhing la matè èbâ-sembâ. Mangkana èdhâbuwâghi, anèka orèng anèka adalah maddahatil kubur. Orèng tokang nyemba kobhurân rowa. Ya' bâdâ pangajiân ka'dinto, bâdâ Riyadul Jannah. Ya' bâdâ kèyaè neng pondhuk ka'dinto cè' bânnya'an. Anapa sampèyan la ta' endâ'? Dhing kèyaèna matè nangès. Kèyaè keramat, pret. Carepek orèng nga' nèka-nèka. Bâkto ghi' odi' semma'èn, bâkto ghi' odi' toju'in, bâkto ghi' odi' cabisin. Bâkto sampèyan na' ka'dinto, orèng mon semma' ka kèyaè nga' nèka, Pa', pas ziarah ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ollè perhatian khusus. Sè segghut entar ka pangajiân ka'dinto, bânnya' pangajiân, ta' osa lè-mèlè. La kèyaè wala habib, ta' osa mèlè, padâ kabbhi. Mon bâdâ orèng sè lè-mèlè kèyaè, lè-mèlè habib, aro mènta ètorkop colona orèng aro. Iyâ, matao kakè jârèya. Onjhu' mon habib ronjhu', mon habib rèya, iyâ. Papèrot bi' Pangèran nè' panyo'on sapora dhâggi', Pa'. Ampon, Pa', iki ampon. Habaib, para kèyaè ka'dinto sèttong. Jhâ' yaddu, jhâ' lè-mèlè. Èngghi, èngghi. Mon bâdâ kèyaè bi' kèyaè tokar, kakè jhâ' ro'-noro'. Arapa? Anèka kèyaè andi' rèng dâlem ngèdhing kopèngnga. Arè matè kè tokar makè andi' masalah, andi' rèng dâlem. Èngghi, ana'na kèyaè, saompama nèka. Bâdâ ana'na kèyaè bi' ana'na kakè. Ana'na kèyaè meller, ana'na kakè noro' meller. Iyâ laèn, ho. Mon ana'na kèyaè meller, nelpon kèyaè ka Kapolda. "Ngapora, Ka'? Arowa tang ana' saporana jhâ' rèng la meller." "Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Mon bisa jhâ' anu, èngghi, Pa', dâ' remma èngghi Allah, èngghi. Èngghi pon, Pa', èngghi, Pa' Yai." Èberri' jhâlân. Mon ana'na kakè. Ghi' dâpa' ka polsek, la bindul kabbhi colo'-colo'an rowa ètorkopèn bi' polisi. Arapa? Ta' andi' rèng dâlem kakè jârèya. Orèng ka'dinto mon ta' andi' rèng dâlem jhâ' akal koncina sèttong, sapa orèng ta' andi' rèng dâlem jhâ' akal pokal. Ngèdhing. Arowa sè neng Jakarta korupsi ka'rowa, triliunan, Pa'. Kennèng pèghâ' èvonis 4 taon, èkettok, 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 dhâddhi 8 bulân. Èdenda 1 M, ghi' ontong bânnya'. Andi' orèng, kakè ta' andi' rèng dâlem ngèco' beddhus. Beddhussa odi', kakè la matè kaadâ'. Èyedor bi' polisi. Anapa? Ta' andi' orèng, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Lah, maka dâri ka'dinto, maka dâri ka'dinto èdingngaghi, Pak. Ayo, ulama ka'dinto, Pak. Anèka labângnga Ghustè Kanjeng Nabi. Mustahil sampèyan bisa dâpa'. Karna anèka terro dâpa' ka'dinto ka Allah bâdâ silsilana. Nabi sè adhâbu. Apa dhâbuna Nabi? "Ahibbullaha lima yaghdukum bihi min ni'ami." Cintai Allah, Allah sè mberri' nè'mat ka sampèyan ta' tong-bitong. Pas apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Wa ahibbuni bihubbillah." Cintai aku, bukti cinta kamu kepada Allah. "Wa ahibbu ahla baiti lihubbi." Cintai anak cucuku sebagai bukti cinta kamu kepada aku. Lah, ana' cucuna Nabi nèka bâdâ duwâ'. Min jihatin nasab, ka'dinto darah dagingnya Nabi, para habaib. Bâdâ min jihatil hasab, ka'dinto adalah dari segi keilmuan. Nah, duwâ' orèng ka'dinto, para habaib bi' para kiyaè, para ulama ka'dinto, anèka adalah na' potona Nabi, labâng. Labâng. Dhâddhi, mon sampèyan makè ahli sholawat dâ' remma, mon sampèyan benci ka sèttong habaib, benci ka sèttong kiyaè, anapa sampèyan makè la matè neng tengnga'na Ka'bah, ta' kèra èpakompol sareng para nabi bân para anu. Anapa? Sampèyan ka'dinto ta' bisa ta' lèbât labâng sampèyan ka'dinto. Yahsib annahu dakhal dakhil wa huwa qaimun barra. Dia nyangka sudah ada di dalam rehab Nabi. Dia ada di dalam naungan Nabi, padahal dia masih di luar. Anapa? Karena ta' lèbât labâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ini, mangkana èdhâbuwâghi sareng ulama, "Ubdzulu juhdukum fi qurbi minal arifin, fa inni ra'aitu fi hadza zaman alladzi ghalaba ala ahli al-kasal wan nisyan janibil akhirah." Dhâbuna para ulama, "Pasemma' usaha kamu supaya kamu dekat dengan ulama. Usaha kamu supaya kamu dekat dengan orang soleh." Kenapa? Karena aku melihat di akhir zaman nèka penyakè'en masyarakat bâdâ duwâ'. Penyakè'en rèng awam nèka bâdâ duwâ'. Apa? Sèttong, males. Males, ibadah males, anèka males. Sè kedua, nisyan janibil akhirah, loppa dâ' ka orosan akhèrat. Orosan akhèrat nèka ta' mèkkèr, pon. Sè penting la odi' kadâ', sè penting la kakan kadâ'. Akhèrat apa can dâggi'? Dâ, orèng mon la zaman ka'dinto nga' nèka, sampèyan jhâ' sampè' sampèyan ka'dinto jhâu dâri para ulama, jhâu dâri para kiyaè, karna èdhâbuwâghi, "Ma atsyi yufid illa mahabbatul arifin wal qurub minhu." Tidak ada yang memberikan manfaat neng zaman ka'dinto selain daripada dekat dengan orang soleh dan cinta kepada orang soleh. Pasemma' ka rèng soleh, Pak. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sayyidina Ali pernah adhâbu, "Al-alim misbahul alam." Orang alim, nèka, Ma', sè bâdâ neng panggung, bân jhughân bânnya' sè neng bâbâ kèng ta' poron ongghâ. Anèka orèng alim, sè neng bâbâ otabâ sè neng attas. Anèka dhâbuna Sayyidina Ali, "Al-alim misbahul alam." Orang alim itu adalah lampunya bumi. Nèka lampuna bumi nèka, Pak. "Faman aradallahu khairan iktabasa minhu." Sapa orèng sè èkaraddhu bân Allah dhâddhi rèng bhâghus, èpasemma' dâ' ka orèng alim, orèng soleh. Arapa? Ma'lè mondhut lampu untuk menerangi kehidupannya. Anapa ma' bâdâ rèng ngèco'? Petteng, Pak. Anapa ma' bâdâ orèng azina? Petteng, Pak. Anapa ma' orèng bângal ka rèng towana? Petteng, tadâ' lampuna. Lampuna bâdâ neng ulama ka'dinto. Ulama adalah lampuna bhumè. Sapa orèng sè èkendhâghi dhâddhi bhâghus, èpasemma'. Allahumma shalli Muhammad. Ka'dinto abdhina kennal Ciroy nèka. Dimma Ciroy? Bâh. Anèka, masya Allah, Pak. Nèka ngodâ nèka. La haula wala quwwata illa billah nèka, Pak. Èngghi, èngghi. Mo ma' ghellâ' tao kakè. Mo, neng, jhâ' nyèng mara nyèng, èkala' bherrâssa bi' Ciroy, molè ta' nyambi pa-apa kakè jârèya marèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, Ciroy ka'dinto masa lalunya, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ya, ontongnga sèttong ghun ta' innalillah, dâ' iyâ ghun. Èdingngaghi, kèng polana semma', Ciroy ka'dinto. Apa nyamana? Semma' ka para kiai, semma' ka para habaib, semma' ka pangajiân. Abdhina kennal Ji Roy ka'dinto neng pangajiân Riyadul Jannah ka'dinto. Hadir ka pangajiân, mondhut pangajiân. Polana semma' ka para kiai, semma' ka para habaib. Apa? Èberri' lampu Ji Roy ka'dinto. Èpapaddhâng bi' Allah. Anèka jhubâ', anèka mapan. Pa', mon ta' kèng orèng, Pa', kennal Nabi, Pa', berrâ' ma' kalowar bherrâs nga' rowa, Pa'. Adhu, pèssèna bârâmpa jârèya? Kakè sè hadir bherrâssa kènè', apa polè Habib marèn bherrâssa, dâ' remma bânnya'an. Maènga', tako' loppa, tako' loppa, tako' loppa. Enjâ' polè nya' tamoy salaman Habib molè pas ta' lebbi berkah. Pon, jhâ' pamaso' atè ghi, ghi, la pamaso' tang mobil sè ghellengse dâ' iyâ marè. Jhâ' la' ghellâ' ra Habib jârèya. Ta' bârâs rèng dinna' jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èngghi, Pa'. Orèng alim ka'dinto. Mangkana Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto pernah adhâbu. Apa dhâbuna Sayyidina Umar bin Khattab? "Afdalun ni'mah ba'dal iman jalisus sholih." Empèyan ollè nikmat iman. Setelah nikmat iman itu, apa sih yang paling nikmat? Adalah nikmat memiliki teman duduk yang soleh. Empèyan mon andi' kanca toju' sè soleh, anèka nikmat sè palèng rajâ setelah sampèyan andi' nikmat iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana èdhâbuwâghi, Pa'. Empèyan mola kennal orang soleh, kennal para kiai, ngabâs, ghun ngabâs. Èdhâbuwâghi, ngabâs orèng soleh ka'dinto istimewana bâdâ empa'. Sèttong, nambâ akal, nambâ cerdas. Tazidul aql, acerdas, ngabâs rèng soleh ka'dinto. Kedua, nambâ kakowadhân aghâma. Aghâmana sampèyan ka'dinto bhâkal mapan, bhâkal kentel, Pa'. Ta' ghâmpang, apa nyamana, èpasalbut ta' ghâmpang, Pa'. Èganggu ta' bisa. Anapa? Iman ka'dinto kandel. Anapa? Segghut ngolatèn orèng soleh. Mangkana ghuru abdhina Habib Umar pernah adhâbu, "Sapa orèng andi' masalah tidak bisa diselesaikan secara akal, ca'na akal ta' marè, maka kuncina sèttong apa? Pasegghut ngolatèn orèng soleh. Sapa orèng sè segghut ngolatèn orèng soleh, makè la sampèyan dâpa' ka jalan buntu, pagghun èberri' lobâng kaangghuy kalowar dâri masalana sampèyan, kor sampèyan segghut ngolatèn orèng soleh." Sè katello' apa? Nambâ iman. Iman ka'dinto jhân tamba, orèng ka'dinto mon semma' dâ' ka rèng soleh. Bân sè nomer empa' adalah, apa namanya, èpajhâu dâri bala', èpaaman dâri bala' bân musibah. Sampèyan mon semma' ka rèng soleh, Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf, "Man ta'allaq bizzain nalal aman watma'an wa yudrik ma la yudrik ahluz zaman." Sapa orèng sè semma' ka rèng soleh, nalal aman, odi' tennang. Watma'an, tennang, cellep, ta' andi' masalah. Wa yudrik ma la yudrik ahluz zaman, bhâkal ngungguli ahli ibadah di zaman tersebut. Bâdâ orèng ahli ibadah, Qur'anna èkakan abi', wiridda èkakan abi', akèng orèng ka'dinto ta' pernah toju' bi' rèng soleh. Bâdâ orèng biyasa, sabiyasa, orèng nèka salsala yusalsilu salsalan wa salbutan. Kèng segghut toju' bi' kèyaè, segghut toju' bi' ulama, èangka' bi' rèng soleh ka'dinto ka dârâjhât sè ngungguli ahli ibadah nèng zamanna. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, Ma'. Èngghi, mon terro cinta Nabi, kuncina semma' nèka kadhi. Mon semma' ka'dinto èghiring, yâ. Èghiring ka sowarghâ, èghiring ka nèka, èghiring ka nèka, mon la sampèyan ka'dinto semma' ka orèng alim. Pon, sebelum ètotop ceramah abdhina. Istimewana orèng mon semma' bi' kèyaè, Pa'. Istimewana orèng mon semma' bi' kèyaè ka'dinto bâdâ lèma'. Bâdâ lèma'. Sèttong, nala darajah aliyah. Ollè dârâjhât sè tèngghi. Empèyan mon semma' bi' kèyaè, Pa', sampèyan dârâjhâddhâ ka'dinto tèngghi. Nga' ghi' buru. Apa? Wa yudrik ma la yudrik ahluz zaman. Sampèyan akan mengungguli ahli ibadah di zaman tersebut. Barokana apa? Barokana toju' bi' kèyaè. Ta' osa ibadana, haddamma kèyaè, sopèrra kèyaè, sopèrra kèyaè, èrè-sarè. Sè nyambi sendhâlla kèyaè, sè nyambi sendhâlla kèyaè, èpongghâ ka attas pentas, kan? Anapa? Sopèrra kèyaè, haddamma kèyaè, aghi ngèrèng-ngèrèng. Padahal ghun sopir, sampèyan onjhângan. Anapa? Nalpè' ka orèng sè molja. Nalpè' ka orèng sè mol-, sendhâlla Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa bi' para kèyaè, sebagian para kèyaè, para ulama, èsabâ' neng attas? Sendhâl. Kolè'. Anapa? Anèka kolè' sè pernah nembus kennengngan sè ta' bisa ètembus kalabân malaèkat Jibril. Jibril adhâbu, "Muhammad, engko' ghân dinna'. Alangka polè, ancor engko', Muhammad. Mon kakè, jhân alangka, jhân dârâjhât." Anèka dhâbuna ulama, sandal bi' kalambhina Nabbhi, anèka nalpè'. Gara-gara nalpè' ka orèng molja, anèka dhâddhi molja. Kain kafan, kain kafan sè neng kobhurân. Anapa kain kafan sè nalpè' bi' kèyaè ma' ta' èkakan bi' cacèng tana, padahal kain kafan mellè neng tokona rèng Cèna, ngèdhing? Mellè neng rèng Cèna, kèng anapa? Polana nalpè' ka rèng soleh, kain kafanna ta' èkakan. Kèng mon ta' rèng soleh, makè kakè sabâ' pettè bi' pettèna èkakan bi' cacèng neng tana rowa. Anapa? Polana ta' nalpè' ka rèng... Nah, orèng mon nalpè' ka rèng soleh ka'dinto ollè dârâjhât sè molja. Sè kedua, Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sè partama dârâjhâddhâ tèngghi. Dârâjhâddhâ tèngghi. Nomor dua, azimatul qadr. Dhâddhi manossa sè agung. Orang ini akan jadi orang yang mulia. Tadi derajatnya tinggi, sekarang dia akan jadi mulia. Karena dikatakan bahwasannya, "La yu'adzim qadrul auliya illa man kana azimatul qadr indallah." Tidak akan memuliakan orang soleh kecuali orang yang punya kemuliaan di sisi Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana orèng ka'dinto, ma', mon semma' ka rèng molja, pagghun molja, makè la ta' molja. Makè la ta' molja, pagghun molja. Kaulâ segghut adhâbu carèta tentang Abu Muslim Al-Khawlani, seorang tabi'in. Anèka Abu Muslim nèka tabi'in. Tabi'in èpakon diutus ke sebuah negeri namanya negeri Yaman, daerah Yaman. Di sana ada seseorang yang mengaku sebagai nabi, namanya adalah Aswad bin Qais Al-Ansi. Aswad bin Qais Al-Ansi, anèka ngaku nabi. Abu Muslim Al-Khawlani, namanya adalah Abdullah bin Thaub. Abdullah bin Thaub èkèrèm, tabi'in, èkèrèm ka Yaman. Dhing kèrèm ka Yaman adakwa. Dhing adakwa ka'dinto, Pak, dhing adakwa èghighiri bi' sè ngaku nabi. "Kakè jârèya nabi ma' èghighiri. Apa kamu bersaksi bahwasanya aku adalah nabimu?" Akhirnya apa? Dhâbuna Abu Muslim, "Apa, Pak? Ada, ada, ada. Apa? Ta' ngèdhing. Ma' potos-potos sinyal empèyan abhânta." Korang ajhâr, ètampèlè, bhok. "Apa kamu mau bersaksi bahwasanya aku nabimu?" "Aduh, aduh, apa, apa, apa? Ta' ngèdhing, ta' ngèdhing." Bellis Aswad bin Qais ka'dinto. "Ayo, nyala'aghi apoy." Ènyala'aghi apoy, èberri' bâjân rajâ, èpangalkal mènnya', èpangalkal mènnya'. Kan ollè mènnya' empèyan, ghi, ollè mènnya'. Nah, merrè ka mènnya'. Èdingngaghi, èberri' mènnya' ka'dinto, pa' drim, èsabâ' nga' kolam renang, èpangalkal. Brrr. Ontallaghi ghuring. Ma' lè dhâddhi manossa crispy, bânnè jhuko' crispy. Padâddhi crispy, èontallaghi. Dhing èontallaghi Abu Muslim Al-Khawlani ka'dinto disebutkan dalam kitab para ulama, anèka langsung, Pak, ta' teddhâ sè nyamana mènnya', bahkan Abu Muslim Al-Khawlani renang gaya kupu-kupu, Pak. Dâ' iyâ, dâ'. Kèng tadâ' neng kitab tolèsan gaya kupu-kupu, tadâ'. Tamba'an dâri ghulâ nèka. Ènta ko' èsarè dhâggi', "Dhi, bacaan bâdâ anu sè renang gaya kupu-kupu," yâ tadâ' rowa, tamba'an. Gaya renang. Akhèrra sè nabi ngako nabi nèka ngoca', "Arèya ta' bârâs, arèya mon è dinna'-dinna' dhâggi' sè laèn ayakinan nèka nabi daripada engko', ojo'-ojo' èbuwâng." Èbuwâng, èpabâli ka Madinah, dâpa' Madinah maso' ka masjid, Sayyidina Umar mengatakan, "Manir rajul?" Sapa rowa? Abu Muslim Al-Khawlani. Ah, langsung nangès Sayyidina Umar, "Aku bersyukur kepada Allah yang menunjukkan mukjizat Nabi Ibrahim ada pada diri umat Muhammad." Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, sè katello', orèng mon semma', mon ngagungngaghi kèyaè, semma' bi' kèyaè, kamoljâ'ânna apa? Barokah. Odi'na barokah, Pak. Barokah odi'na sampèyan. Sampèyan, Pak, pabânnya' pèssèna. Ini, ghi, pabânnya' pèssèna sampèyan. Kèng mon ta' barokah, tako', Pak. Orèng mon ta' andi' barokah, Pak. Mon ta' andi' pendidikan agama, Pak. Ma' kalowar acara moled, anèka pèssèna bârâmpa nèka? Bherrâs nga' nèka nèka. Aku, pèssèna bârâmpa nèka? Èbitong, ngabi' bârâmpa nèka? Cocok 50 juta mon nga' nèka nèka. Kurang lebbi. Lebbi, Ji. Cè' ngoca' lebbi, ra, Ji. Èdingngaghi, ngabi' pèssè bânnya'. Kèng mon orèng pedagang, andi' toko ngoca', "Dhu, Arapa? Ma' ghun ghâbây satengnga arè la mabi'. Lè, ta' tao artèna barokah. Bahwasannya kabbhi ka'dinto sè èpakalowar, sè ècabissaghi ka kèyaè, sè ècabissaghi ka sè hadir, tamoyya Ghustè Kanjeng Nabi, demi Allah, Pak, bhâkal èpabâli bân Allah lebbi bânnya', lebbi barokah. Congo' ajhi rowa, insyaallah jhân arè jhân sukses barokana Ghustè Kanjeng Nabi, karna Ghustè Kanjeng Nabi ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Nabi ta' pernah acarpak, dhâbuna Nabi, "La yanqusu malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ta' kèra korang, Nabi sè adhâbu, ta' kèra lowang harta sè èsodakowaghi kèng atamba, atamba, atamba. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, sè kaempa', sè kaempa' istimewana orèng mon semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Apa? Ja'alallahu minas su'ada. Allah akan jadikan sebagai orang yang beruntung. Ontong sampèyan. Orèng mon semma' ka rèng soleh ka'dinto, ontong, ontong. Ta' kèra rugi sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, pon, èsingkat ma'lè barokana, apa, bâktona barokah ka'dinto sè terakhir. Apa? Bhâkal ollè syafaat. Orèng mon semma' bi' kèyaè ka'dinto ollè syafaat. Karena nanti selain anbiya sè negghu' bendera, anèka para kèyaè. Boh, anèka ommat Muhammad nèka istimewa, Pak. Makanya Nabi Musa ingin, bukan ingin jadi ulama, ingin jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nanti para aulia, para sholihin, para kèyaè ka'dinto negghu' bendera dhibi' nyambi rombongan. Nabi itu paling suka kalau orang dapat hidayah. Bâdâ rèng Yahudi matè lèbât, apa dhâbuna Nabi? Nangès Nabi. Ètegghur bi' sahabat, "Nabi, orèng Yahudi matè, ma' nangès ajunan?" Apa kata Nabi? "Nafsun aflatat alayya." Satu nyawa terlepas dari genggaman tanganku. Satu manusia ta' ollè hidayah dâri sèngko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, para kèyaè wagghi' nèka negghu' bendera, nyambi syafaat, nyambi rombongan, èsambi ka'dinto ngojek, Pak. Kabbhi nèka tokang ojek. Anèka supir kabbhi nèka. Anyambi rombongan, èbhâkta ka Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal bhunga mon bâdâ ulama sè nyalamettaghi ommat. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wallah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahid khairun laka min humrin na'am." Wahai Ali, kamu datang ke sini membawa harta yang banyak, aku kurang suka. Lebih suka jika kamu datang orang kafir sampai dapat hidayah masuk Islam, itu lebih aku sukai daripada harta yang bergemilang yang kamu bawa kepada aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sebagai penutup bâdâ carèta duwâ' ka'dinto ècarèta'aghi ka sampèyan. Ka'dinto ècarèta'aghi, lambâ' ka'dinto, apa nyamana, ècarèta'aghi bâdâ sèttong orèng, Pak. Bâdâ sèttong orèng lakè' nakal. Nakal rèng lakè' nèka. Bân arè entar ka Nokseng. Entar ka dimma? Entar ka Nokseng. Bân padang pasir lambâ', tadâ' nga' Madhurâ. Tadâ' nga' Madhurâ nèka, tadâ' kau. Padang pasir polos. Cè' rèng nèka pon pangalaman lèbât nyambi aèng duwâ'. Marè dâteng dâri Nokseng nyambi aèng duwâ'. Anapa? Tengnga jhâlân tadâ' bârung, tadâ' rèng juwâl ès. Tengnga jhâlân mon pelka' ènom sèttong, karena melewati jarak 5 kilo harus bawa dua botol. Bâdâ sèttong kèyaè los-polosan, marè adâkwah, lèbât sèttong anu, lèbât padang pasir ka'dinto, pelka', pelka', karena dâri pelka'an langsung semaput kèyaè ka'dinto. Ding semaput, orèng sè dâteng dâri Nokseng ka'dinto pas ngoca', "Dâ' cè' nèserra kèyaè, cè' rèng kakè ta' tao jhâlân dinna' pas ta' nyambi aèng." Èbâghiyâ karè sèttong, mon èbâghiyâ engko' matè, ta' èbâghiyâ kakè sè matè. Engko' èbâghiyâ engko' ghi' kerrong karo ghi' raddhin, Nokseng anyar rowa polana. Bâdâ potongan harga mon segghut dâteng, jân. Èngghi, èngghi. Bu, ma' èngghi, jân. Ma' tao kakè potongan harga jârèya. Akhèrra apa? Atèna tergerak, manusiawinya tergerak. Anèka orèng sè apa nyamana? Orèng sè kèyaè ka'dinto èkala'aghi aèng, èceprattaghi ka mowana. Buh, buh, jâgâ kèyaè ka'dinto. Ngènom kèyaè, ènom dâri pelka'an kèyaè ka'dinto, ènom aèng ka'dinto, èpabi' gluk, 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 gluk. Ngoca' sè orèng sè nakal, "Abâ, ma' èpabi' kèyaè? Ghi' karè 2 kilo jârèya." "Boh, can ko' ghâbây engko', Cong." "Adhu, kèyaè, palang kakè, kèyaè." Kèyaè ghi' buru ngènom, arè ghi' ta' ngènom sakalè. Akhèrra apa? Subhanallah, kèyaè bisa keluar, anèka orèng lemmes-lemmes matè, Pak. Dhing la matè jhubâ', èdhâbuwâghi dalam hadis, nanti di hari kiamat, orèng ka'dinto èghiring ka naraka, kèyaè èghiring ka sowarghâ. Temmo neng perempatan, Pak. Perempatan ka sowarghâ, perempatan ka naraka. Orèng sè entaran kano'sen ka'dinto nangalè kèyaè sè pernah èberri' aèng, ècerrèngèn. "Kèyaè, oi, oi, oi!" Ngoca' kèyaè, "Sapa bâ'na, Cong?" "Buh, ta' kennal ka ghulâ, Kèyaè?" "Enjâ', ta' kennal." Ngamok, Pak. "Iyâ, jhâ' dheng-maghenneng kakè. Iyâ, makè kèyaè, iyâ, bat-mahebat. Kakè mon ta' ngènom tang aèng lambâ' bengkak kakè. Enga'?" "Bu iyâ, dâ' iyâ, ra. Jhâ' dheng-ghendhengan." Nah, ghulâ mangkana, saya jiroy, sampèyan, Ji. Anèka kèyaè, anèka kèyaè, dhâggi' arè kiamat, cerrèngèn rèya. "Kèyaè, ghulâ sè mèrri' bherrâs lambâ' ro." Dâ' iyâ. Bu iyâ. Mon ta' sè ta' siap nolong, marèna kala' polè bherrâs bâgi ka sè endâ' nolong, dâ' iyâ. Bu èngghi. Mon pas kèyaè ècabisin pas dhâggi' ta' nolong. Kèyaè karebbhâ dhibi' ro nyamana. Iyâ, kor sè penting mon kèyaè sè ros-koros nyo'on tolong, sè narè' jhâ' po-lempo. Mon kakè jhâ' narè' engko', engko' koros ta' noro' ka naraka bi' kakè jârèya dhâggi'. Sè po-lempo nèka pon kèyaè tolong. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pas dhâbuna, mènta'aghi ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto pernah nolong abdhina." Dhâbuna Allah apa? "Tolong sambi ghâbây kancana kakè ka sowarghâ, èpatolong berri' syafaat." Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè palèng akhir sebelum ètotop, èdingngaghi. Pak, ngakan neng èdhi'na kèyaè anèka istimewa. Adhâ'âr nga' mangkèn nèka. Mangkana mon bâdâ dhâ'ârân, èpakon bâdâ Habib, adhâ'âr, ngèrèng no, ampon lastarè, gubluk orèng anu. Dhâ'âr makè sakonè', makè sakonè' dhâ'âr. Anapa? Disebutkan ka'dinto bahwasanna, Allahumma shalli ala Muhammad. Disebutkan dalam satu kitab namanya Majma'ul Bahrain. Majma'ul Bahrain, karangan Syekh Ma'ruf Bajamal. Anèka ècarèta'aghi, paghi' neng arè kiamat, daula, kerajaan, anèka andi'na para auliya, para anbiya. Paghi' bâdâ sèttong orèng ètèrèt ka naraka. Dhing ètèrèt ka naraka, Allah adhâbu ka orèng nèka. Anèka pon bânnya' sè maso' sowarghâ nèka. Sè ler-meller nèka ètèrèt ka naraka, pas Allah ngoca', "Kat, Kat." "Èngghi, ya Allah." "Arowa sapa, Kat?" "Oh, meller nèka, ya Allah. Meller dâ' amal bhâghussa sakalè nèka." Pas coba, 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 tanya'aghi. Mè' pola nyamana padâ bi' nyaman kèyaè? "Eh, nyaman bâ'na padâ bi' kèyaè?" "Enjâ', tang pa' lebur India lambâ'." "Oh, bânnè. India, India nèka, ya Allah." Oh, mè' pola anu, mè' pola pernah, apa, pernah ngakan bi' kèyaè. Pernah ngakan pas sèttong konjhângan, ngakan bi' kèyaè. Pernah ngakan bi' kèyaè, bâ'na? "Enjâ', mon paona kèyaè èkèco'è terros mon lem-malem bi' kaulâ." Oh, palang kakè jârèya. Pas ngoca', pas dhâbuna Allah, "Pamaso' ka sowarghâ." "Anapa, ya Allah?" "Ajunan a'lam, ajunan lebbi onèng." Apa keistimewaanna orèng? Orèng nèka pernah transaksi jual beli dengan orang yang orang itu santrinya kiai. Pernah transaksi jual beli dâ' ka orèng sè apa? Sè pernah nyantrè ka kiai. Mangkana dhâbuna Habib Ali Habsyi, "Bakhat man qad ra'ahum." Ontong orèng sè ngabâs rèng-sorè. "Au ra'a man ra'ahum." Atau orang yang pernah memandang orang soleh. Sampèyan mangkèn ka'dinto ngolatèn para kiai, sampèyan ontong. Palèman ka compo' rajina sampèyan, ngolatèn sampèyan, rajina sampèyan dhâddhi orèng sè ontong. Gara-gara napa? Gara-gara ngolatèn orèng soleh. Malar moghâ Pak Haji Abdurrahman èngghi, sakeluarga bân Haji Roy ka'dinto, malar moghâ èberri' rejekkè sè barokah, èghântè rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah, malar moghâ barokana nyabis ka Ghustè Kanjeng Nabi lèbât labâng-labâng sè bânnya' ka'dinto, malar moghâ amalla ka'dinto ètarèma, mon la ètarèma bi' Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah bhâkal ollè hadiah spesial keluargana Haji Abdurrahman sakeluarga ka'dinto, bhâkal ollè perhatian khusus, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, ollè barokah. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopota nyo'on sapora, mon bâdâ tor-mator sè ta' saè, abdhina nyo'on pangapora. Mudah-mudahan barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.